Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin za'iqatul maut, summa ilaina turja'un. Sadaqallahul azim. Jamaah atas yang kami muliakan, haji dan mati tidak persis sama, tapi ada kemiripan. Pertama, haji itu panggilan Allah. Ya, kalau lettu'ni di Mekah purani ihram, banyak baca, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak." Dua terus. Labbaik, iye Puang. Labbaik, iye Puang. Iro labbaik, iye, iye. Manakka iye? Pak, nobbiki Puang Allah Ta'ala engkani, iye, engkana kasi he pole. Pole Taccipi Puang. Labbaik, iye Puang, engkana kasi nye pole Cenrana Puang. Labbaik, iye Puang, engkana kasi pole Mallari Puang. Labbaik. Mati juga begitu, Pak. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, semoga almarhumah termasuk jiwa yang tenang. Wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Rewe'no ri Puammu. Joppi ri Puang Allah Ta'ala. Rewe'no ri Puammu. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Masuklah ke dalam golongan hambaku. Wadkhuli jannati, masuklah ke dalam surga. Panggilan. Haji, mega papparessana. Diparessani di Sudia, diparessani di Jeddah. Kencang ladde papparessana ini. Kartu nusuk. Penting sekali. Mega pakkutanana. Mati juga begitu. Ditanani di kubur. Almarhum orang ditanani. Ditanani matu di esso ri munri. Ditanani di padang mahsyar. Mega pakkutanana. Dalam ibadah haji ada padang Arafah, seluruh jemaah haji berkumpul di situ, Pak. Tanggal 9 Zulhijjah. Ko de' nalo ke daerah pada nasi haji. Mati juga ada namanya padang mahsyar. Di situlah manusia seluruhnya berkumpul di situ. Haji ada manasik. Perlu ada bimbingan. Nah, mati juga perlu ada manasik. Mati juga perlu ada bimbingan ini, perlu ada pendampingan. Kenapa ini mati perlu ada pendampingan? Nasaba ko loni mati tauwe, madani tasseddi tau. Jabbettange rebutan. Niga mabbettangi to madangnge iye? Malaikat dan setan. Tapi de' nelo siruntu, ko engka malaikae de' setangnge. Ko engka setangnge de' malaikae, pada lona tajang na pettang. Kecappai yang menentukan kan akhir. Malaikat berupaya supaya orang ini husnul khatimah, dicepat campur. Itu kalau ini mati, madangi mo ya anu. Semoga husnul khatimah. Ko mati ni, mati kasi. Ibu Haja Surya, semoga diampuni dosanya. Jadi, semoga husnul khatimah itu sebanyak-banyak sebelum meninggal. Oh, semoga husnul khatimah. Madani ro. Tapi ko mate ni, semoga ditempatkan di tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga diampuni dosanya. Semoga dilebarkan kuburannya dan sebagainya. Ya. Mati. Jemaah kami muliakan, malaikat berupaya supaya orang ini mati dalam keadaan husnul khatimah. Sibawa tama suruga. Sementara setan berupaya supaya orang ini meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Maja paccappurenna. Yang menentukan akhir. Ini selalu saya sampaikan dalam acara takziah karena saya rasa penting. Cappai mappannessa. Bajinga riolo. De'ga pelanggaranna, Pak. Tapi tobat. Tobat, tobat nasuha. Parikasi. Pettiwi matanna, najasa pettu di lalenna atinna, de' naelo mulangi paimeng perbuatan pura napapigau. Yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Diselle mancaji deceng pelanggaran pura napigau. Itu gellona to toba e. Magello cappurana. Akhirnya menentukan. Tau menre umrah. Matinulu mappuasa, matinulu massumpajang. Ko engka tau botting, lo solo. Ko tau mappari nabantu. Ko kami odi lenna ri lalengnge, napassala kasi naleppomangngi oto. Tapi mappaddui na mate. Runtu maneng. Iyaro pappabukana tau-tau ro masigie de kada runtu. Iya bahayana iye, masola cappa. Mappaddui ri cappana, iyana nalora setangnge, iyana nalallu setangnge. Itulah perlu dibantu. Inilah perlu dibantu orang sekarat, jangan sampai meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Sarekkoammengngi cappana bagasi. Jemaah kami muliakan, apa yang dilakukan? Pertama, oh, madan ya. Madan. Wanita mana tu? Oh, madan ya. Iya. Selle maneng ro pakaianna marota. Iyaro sopparena marota sellei. Wajunna masengi e, kak semuanya. Ganti yang bagus, yang baru, yang bersih. Rambut palsu dibuka. Gigi palsu dibuka. Yang susah itu kedua hidung palsu. Susah dibuka. Buka semua itu, Pak. Kemudian, idjahu ala jambihil aimani ilal kiblah. Dipaleu mangolo di kiblat. Nah, mumpung saya ingat. Jadi kiblat, insya Allah nanti tanggal 15, 16 nanti ini, ada banyak kapan tujuh loh. Tanggal 15, 16 matu ya, pura sara, pura sara, itu matahari di atas Ka'bah. Jadi kita kemarin bolata, saya sampaikan mahasiswa tadi, di kampus, mungkin nanti bawa dari Jakarta mungkin nanti ini, misalnya ada. Jadi coba diperhatikan di masjid, itu arah kiblat yang paling banyak diukur. Matahari di atas Ka'bah. Jadi misalnya ini matahari, Ka'bah di mana? Jadi malah baba, tongkat, tongkat lurus. Kemudian bayangan. Ini bayangan yang lo di garis ini. Apa lurus nih? Itulah Ka'bah. Jadi inilah jalan. Jadi saya sampaikan di masyarakat ini, jadi mendahului. Mungkin dari Jakarta ini, kan mungkin ada himbauan ini. Jadi rumah KW di kubur bolana supaya alaki panra di kubur ya. Atau di bolata sendiri, mesti kita terpercaya supaya kita salat betul menghadap Ka'bah. Atau ada orang mau mati menghadap kiblat. Penuh leko naulle, Pak. Jadi termasuk rumah sakit penting itu. Terutama di bagian UGD darurat, biasa mati kok. Nah, di mana arah kiblat di sini itu penting. Di saat orang mau putus, hadapkan menghadap kiblat. Jadi 2 hari nanti, Pak, tanggal 15, 16 sesudah salat asar, sekitar jam 5. Matahari di atas Ka'bah. Kan tidak selamanya begitu. Tidak selama bergeser. Bergeser, bergeser. Tapi nanti nih, tanggal 15, 16 Juli, itu setiap tahun. Itu matahari berada di atas Ka'bah. Jadi, yang tomat lagi di tele mau di kiblat. Ya. Ko naulle, ko naulle mui. Pakkato de naulle kasi, de naulle giling, ya, pakai bawang. Kemudian, sedapat mungkin yang mendekati ini keluarganya sahabat yang rajin salat. Iyaro kasi biasa mabbusa timunna mabbau. Mabbau. Biasa mabbusa. Mabbau minuman keras. Jangan dulu mendekat. Atau ada wanita haid, cerai, atau orang janabah. Janabah, jangan dulu mendekat. Malaikat tidak mau dekat. Ini malaikat tidak mau dekat. Atau ada patung di rumah, termasuk dato-dato. Itu dato-dato yang patung. Ya, dato-dato. Ada anjing dibawa ke rumah supaya diusir. Malaikat tidak mau mendekat. Buka semua. Kemudian, ya, lanjut. Talqinuhu asy-syahadah marrah. La ilaha illallah. Tallakingi na tomadangnge. Iyaro idi bisa tallakingi ko purani dilemme. Ini Pak Imam, Pak Imam, tabacangi tallaki. Hingga na pabbaca tallaki, passedangi, passidekkana. Gimana ini? Boleh. Tapi yang penting ini menjelang mati. Koro penting. Berarti ingat tu laleng, terutama di sini anak-anak. Talqinuhu asy-syahadah marrah, dilalengi, dilalengi, gitu. Setalaki dilalengi. La ilaha illallah. Dia tu malah sampai baru. La ilaha illallah. Agatta mapeddi lekke'ku, asam uratku matanre sigaga. Dilalengi syahadataini, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi ko de'na nulle mette, biasa tu madani senna iya. Iyaro de'pa na mada, tadi semupi. Madani ro. De nulle mette di tana de na, itu nengkalinga. Biasa tari. Ukkare sedde na naisseng. Tapi de nulle mette. Nah, inilah madani senna. Dilalengangi la ilaha illallah. Gangka nomor dua. Ini namanya syahadat mati. Biasa sappoku malasa biasa. Saya baru-baru dokter waktu itu. Itu mada, rawi mupi na mada. Itu ke rumah sakit. Ya, rumah rena. Ya, boleh pandang. Melalui dia pernah mati. Tapi kan ada pernapasan. Jelas na sendiri. Nah, walaupun dapat tak. Kalau menurut dokter, dibuka itu mati. Kalau dibuka menurut dokter, itu kalau sudah dibuka itu bantu pernapasan mati. Menurut dokter, ya, itu Puang Allah Ta'ala pun nah, ketentuan roh. Ikoi pendapatna. Padiri pernah tadi. Itu pernah mana ya? Maka saya tidak berani memberi fatwa. Begitu. Ya, jangan dibuka. Jangan sampai dengan matinya, dibukanya mati. Jangan-jangan kita membunuh orang. Jadi jangan dibuka. Terpaksa nak aja. Nah, iro mo deku nangkalinga, nangkalinga. Asa, de nalo buka, de ndak ada yang berani buka. Saya tidak berani memberi fatwa, jangan dibuka. Akhirnya natajeng, natajeng. Macawe di subuh napa mati. Apa ini? Inilah jamaah yang kami muliakan. Jadi mengaji kita sediana. Tapi jamaah nomor yang dia dari bacangi la ilaha illallah sekali. Kulis sesi. La ilaha illallah. Umat tujuh aja nih diganggu. Lima nana masa mama nama miki. La ilaha illallah. Katongko la ilaha illallah. Katongko la ilaha illallah. Itu yang orang kelinga. Iya, ko lessei, Bu, lessei denre ya. Pak lo ni mate na gonci bolana ko tanangan. Jadi la ilaha illallah. Eloi mate na, ikana pada cicilan oto matu dari penuruna. Ini dia bilang la ilaha illallah. Diupayakan kalimat terakhir la ilaha illallah. Kan jaminan Nabi Muhammad, "Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi tau mate nisseng muppuada, nulle muppuada la ilaha illallah, dakhalal jannah, tama di surga. Ini lo diupayakan. Jadi aja na dilampau, Bu. Bapak sekalian, to keluargata Ramadan, aja na dilampa. Tanruang ya, Ramadan di sisi. Makanya selalu saya, yang penting saya sampaikan di masyarakat sekaligus penyuluhan menghadapi orang sakarat. Aja dilampa pesan di mana? Udah, apa? Lo mau main labet. Masalah apa kita mita? Sitang apa ketulu? Oh, sitang ya, cibu sitang ya. Lo nawa capa. Inilah. Kalau pun nyawa, nyawa dicabut dari bawah. Waktu tu magessing amalana taccede, taccede digetti pole di awa. Waktu naro diwarungi nyawa, empat dalam perut ibu diwarungi nyawa. Pole diase no di awa. Jadi waktu naro digetteng, pole di awa mena diase. Pelan, pelan. Ko magessing amalana. Sampai tenggorokan. Inilah sakarat. Pintu sudah ditutup, pintu tobat sudah ditutup. Lalu terus satu-satunya organ tubuh yang setia pada roh adalah mata. Bukan tadi sibawa 89 tahun. Satu nura. 89 tahun nyawa sibawa tubuh kasar sama-sama lalu mau berpisah. Jadi orang matana naccuer nyawa no menre. Itu bisa selalu mata. Pak naccuer nyawa no menre. Mati nih, Bro. Labo nih, Bro. Saya pernah memberikan penyuluhan, maka dekat kalau punya nyawana, aga na dipigau sidi detek dia na. Tadi ini jadi disambut. La ilaha. La ilaha illallah. Ya, karena kalau kita biasa ini, begitu lepas, disapa rupanya. Ko monro maitta kucil alena, mati kucil alena ko de'ga mitai. Maitta nappa disapu mato jadi lo tattutu. Itulah tadi perlu didampingi memang. Disapu rupanya, dibaca bismillah wa ala millati Rasulillah. Ya, ko de' apa lagi lampe, ulang kan? Bismillah wa ala millati Rasulillah. Bismillah. Dan berdasarkan millah agama Rasulillah. Allahumma yassir alaihi amrah. Eh, Puang, lo mau lale di munri, lo mau lale urusannya ya kasih Haji Suri. Yassir. Lo mau lale di munri ya kasih pusat jama-jamana ya Haji Surya. Lo mau lale kasih urusan. Wasahhil alaihi ma ba'dah. Lo mau lale di munri kasih Puang. Karena nama hari apa? Ya, hari Rabu. Lo mau lalo di munri na iya, maka dapuran waktu tasya ketiga sudah selesai enggak? Kemudian di dalam sudah selesai. Masih panjang perjalanan itu. Jadi istilah jenazahnya diantar ke tempat peristirahatan terakhir. Istilah ini benar, tapi masih perlu dilengkapi. Terakhir untuk dunia, tapi sebenarnya baru merupakan awal dari sebuah episode yang panjang. Malampe, kalau ada Surya. Malampe muka. Itu baru alam barzakh. Kita dulu di Puang Allah Ta'ala, Allahumma sahhil alaihi amra, Allahumma yassir alaihi amra. Puang, lo mau lale kasi urusanna, wa sahhil alaihi ma ba'da. Lo mau lale di munrinna kasi Puang. Masih panjang perjalanan. Kira dia telah ini. Jadi itu teribawa. Boleh menangis lah. Tapi doa disertai doa. Puang, lo mau lale kasi. Sudah, andika. Tradisi kita di Tanah Bugis, kena sistem itu kuat. Jadi magaga, bagus malah. Ya. Jadi wettunna ricemme tu tuo pammula, diparo-paro meni babuana. Pakku baja, jadi malah jadi paro pak delo, pattu tu na duru na. Kamu palla muka, mau palla muka. Jadi diparo meso, ko masso maneng rota-rotana. Besok jangan terlalu ditekan. Ka makecce ni. Pada tu manu e ko makecce ni, itu pun digere. Tabbukka ko pura dia. Ya, kalau mau, jadi khawatirkan ada cairan-cairan kalau dari perutnya, dari anggota badan yang lain. Mandikan, ia memandikan anaknya. Oh, dia anaknya. Oh, tapi engka tu mulai paccingi macca, itu dia paccingi, itu dia kalau pasti lekka. Nggak bisa nih. Pada kundainna. Pokoknya orang dekat. Selama ada orang dekat, orang lain tidak boleh maju. Maka itu dibocoki. Makanya jangan di-share. Jangan dipoto itu. Ini ndak boleh. Apalagi makalelei, ndak boleh. Makanya dibocoki, di kamar dibocoki. Tidak boleh orang, kenapa tidak boleh orang lain? Jangan-jangan ada yang negatif-negatif. Nah, cerita itu waktu di Palaka. Waktu itu cuma biasa yang mapapa asu, ndak boleh dicerita. Waktu itu cuma biasa anu, mabbu panning, ndak boleh cerita. Mana ada kan dia cerita. Nah, inilah sebenarnya tidak boleh orang lain. Anaknya ndak cerita. Ini kan aib juga. Jadi kalau ada aib jangan di-share. Di rumah si Surya yang membahas, kan banyak itu bahasan. Ada yang aib-aib, saya bilang bolehlah, karena kita mau tahu hukumnya, tapi nama samaran. Saya tidak mau tanda tangan kalau saya pembimbing kalau nama aslinya kau pasang. Dan di fotonya, wawancaranya, jangan dikaburkan itu mukanya. Tidak boleh di aibnya. Kan dibaca nanti di perpustakaan. Nah, baca tapi peneliti berikut. Ternyata aibnya orang di situ kan. Nah, harus dijaga rahasia orang. Termasuk sesudah mati. Ini memang perlu di masyarakat diberi edukasi seperti ini. Tidak boleh dipoto sembarang, di-share apalagi. Terutama kalau negatif. Engka bakalan lain. Jadi kalau ada yang jelek-jelek di HP kita, jangan diteruskan. Berhenti di kita, dihapus. Kalau negatif. Jangan dihapus, jangan disebar. Kalau ada yang kirim sama kita negatif, karena kita turut membantu menjelekkan orang, dosa. Itu bisa menjadi dosa jariah. Biasa corona siaga. Demi tettong, disapun. Engka loppo, dia ayo cang. Lo foto, jangan, jangan foto. Lo foto, cang. Apa laro lo? Tidak boleh, jangan, jangan, jangan begitu ya. Ya, jamaah kami muliakan. Sudah dimandikan. Iyaro pakkaronyangnge pakai kos tangan. Saya pernah dikritik di satu daerah yang beri penyuluhan begini, saya, "Mana mau kos kaki saya sana indo talo di cuma bacidi kan." Nari riolo indo tau tu tana cuma tu tanana, dia kena kos tangan. Indo tu tanana dulu. Kalau cuma kido tama kos tangan dia kan. Kan dia persoalan jadi Pak Erko. Dikasih ketahuan, nah, lu kejadian lah. Kalau itu cuma junnu, kok. Cuma junnu ki dikerawi ketahuan, mesti majene ki pema. Nah, riwayat Aisyah, dia nak kena sabita ada bintang, cuma junnu, majene kubur cuma junnu. Ya, jemaah kami muliakan. Sudah dimandikan, ya, dikafani, wajibnya satu lembar, lalu disolati. Allahu Akbar. Sudah itu Al-Fatihah. Allahu Akbar. Salawat Ibrahimiyah. Allahu Akbar, doa. Allahu Akbar, salam. Empat kali takbir. Kemudian dibawa ke kuburan. Itulah tadi kuburan juga dikubur menghadap kiblat. Ya. Di Malari itu, di kuburan di Malari sesudah Sudah berkali-kali saya sudah dengan cerita tadi. Jadi ko keluarga mate koro, biasa ya lo teman-teman koro. Termasuk Ustaz Yunus biasa. Waktu itu Ustaz Yunus di Malari lomba jadi wakil di Pamurjang. Jadi itu, jadi mele kalau koro. Iya, pabbuka, iya, tapi sisa pabbuka tanana, iya, pabbuka tanana. Saya kira boleh lah. Tapi yang penting ini arah kiblat. Ya. Jadi jangan-jangan jahi pabbuka tanana arah kiblat salah. Jenazah ini dikubur menghadap kiblat. Kalau masjid yang keliru salah arah kiblat kan masih bisa diperbaiki, digeser safnya. Tapi ko to mate, ko to ke jolo helo ada yang ngolong. Tidak bisa lagi. Nah, dibawa lagi ke kubur. Dipanone tu kasi. Dibacani tallaki. Ya amatallah. Tapi dia magaga teppu. Ya Hajja Surya. Teppu langsung saja. Ya Hajja Surya binti Abdul Wahid. Al-an qad sirti fi atbaqis sara wa baina asakiril mauta. Kurang lebih begitu talqin, cuma mau bahasa Arab, Pak Imam. Ya, sehingga banyak yang cerita pengantar. Kalau saya biasa jelaskan, Pak. Terjemahkan supaya pengantar tahu. Karena jawaban Mungkar Nakir itu dibikin ketika hidup. Ya Abah, amatallah, Qur'annya ya Abdallah, atau ya langsung ya Hajja Surya. Al-an qad sirti fi atbaqis sara wa baina asakiril mauta. Makkokkoewe Haji Surya, engkana tu ri lapi-lapina tanae. Wa baina asakiril mauta, engka tona di pallawangenna maega tu mate. Maka kurang lebih begitu, tapi karena tu ri lapi-lapina makkokkoe Haji Surya, karena lapi-lapina tanae, engka tona di pallawangenna maega tu mate, maega tu mate ri seddemu ya. Akan datang nanti malaikat petugas Allah Mungkar Nakir. Aja mo mitau, Pak. Surya, aja mo mitau itu Mungkar itu. Khalqun min khalqillahi ta'ala azza wa jalla. Pada-pada muko tu Mungkar iya tu. Itu Mungkar kenapa iya tu? Pada-pada muko itu makhluk juga itu. Khalqun min khalqillahi ta'ala azza wa jalla. Dia juga makhluk sama dengan kamu. Jangan sampai makan ini apa, Mungkar naseng kuana. Masalah ni. Ini tahu ni Mungkar. Pada-pada mau kita tanya apa itu Mungkar itu Mungkar. Khalqun min khalqillahi ta'ala azza wa jalla. Makhluk sama dengan kamu. Aja mo mitau. Pakkutana tu matu, Surya. Jadi bocor ibu pakkutana Mungkar. Pak Imam apa tu Mungkar? Bocor. Ini lebih bikin jawabannya. Karena soalnya itu sudah bocor. Man rabbuka? Kenapa tak man rabbuka? Dia mau. Wa man nabiyyuka, niga to nabimmu. Wa ma dinuka, aga agamamu. Jadi, wa ma kiblatuka, aga ngolomu. Wa ma imamuka, aga to imammu. Jadi, dia kena, niga imammu, dia. Jadi, wa ma imamuka, aga imammu, imam ikutan. Wa man ikhwanuka, siapa? Jadi, memang padorane. Surya, balik. Bilisanin fasih wa i'tiqadin sahih. Jawaban benar. Akidah yang benar. Allahu Rabbi. Puang Allah Ta'ala foto. Insya Allah, di Surya na bali. Insya Allah kita juga mudah-mudahan di bali matu. Pak, lo ketok di mana, no? Tinggal menunggu waktu saja. Jawaban Mungkar Nakir ketika hidup di dunia ini. Allahu Akbar. Berhenti dulu masuk tanya. Itu jawabannya, Allahu Akbar. Allah persi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Itu jawaban. Karena mulut sudah dikunci. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tapi naulle ga bali ro to matewe ro, Allahu Rabbi, Puang Allah Ta'ala puakku. Kalau ketika hidup di dunia ini Tidak pernah, Allahu Akbar. Tapi almarhum, Masya Allah, bagus jawaban. Wa man nabiyyuka, niga nabimmu? Muhammad nabiku. Ya. Muhammad nabiku. Ketika salat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Selalu menyebut Nabi Muhammad ketika hidup di dunia ini. Wa ma qiblatuka, aga ngalommu? Mustaqbilal qiblah, Ka'bah. Wa ma dinuka? Al-Islamu dini, Islam agamaku. Wa ma imamuka, apa imammu? Al-Qur'anu imami, Al-Qur'an imamku. Quran itu kan imam di hutan. Kemana Al-Quran menunjuk kita, di situ dia menuju. Selamat. Itulah imam. Pak itu imam ini, dia beta. Massempajang na beta imam ini. Itu diancam bermuka himar. Dia kan rokok, memang rokok nih. Kecuali darurat. Biasa darurat, Bu. Massempajang. Menuju mai subuh, malampe mappampai. Apa nih, kenapa? Astaga, dia berusaha, Bu. Dan kalau ada api, lo, Bu, rasanya subuh atau kebakaran, boleh. Berniat bisa jadi imam. Daripada makan itu. Itu darurat. Harus kalau kita perlu kan, jadi bawanya. Nah, kalau itu roh Allah Ta'ala ini sari, kata aku mati. Makanya mau Quran. Jadi, niat bisa jadi imam. Bisa jadi imam, lanjut sendiri. Kul huwallah dibaca lagi. Assalamualaikum. Selesai. Mari lagi lagi. Atau saya kalau jombang. Nama lampe baca di imam. Wah, fajri apa Quran? Nah, masih kan nih. Makanya masih kalau zaman-zaman itu lebih baik jamaah ketinggalan sempajang ya. Daripada masuk sempajang ketinggalan biasa. Jadi makku memang. Jamaah kami muliakan, ya, itulah sudah dikubur. Ini makkokkoe ini beliau, Haji Surya makkokkoe. Beliau menunggu sekarang. Beliau di alam barzakh. Jadi saya bahasa ini pemirsa. Kalau patakkasa. Jadi patakkasa makkokkoe Ibu Surya. Ko giling ya jalan balik nih kita. Masjid Nurul Salam. Sentral, Masjid Agung. Lino naita ko giling. Ko makkita matteru, itulah akhirat. Jadi depa na lettu di akhirat. Iya kuburu cappa'na lino pammulana akhirat. Jadi malampe pa kalau ada jokkai. Jadi kempi di alam barzakh. Kita masih ada di alam dunia ini. Kita akan ke sana juga nanti. Jadi pada mai lona mate di tasi'e. Yarega nanre macang, nanre api, itulah alam barzakh. Kita biasa mate tomatoanna di Mekah. Lo di bola pesantrennya. Minta pendapat, "Ustaz, bagaimana ini?" Elo mate dengan gura kubur pamangke. Saya bilang, "Jangan." Biar bicara aja. Itu biasa tellei kapalana di Bombana. Jadi ada keluarga datang ke pesantren, "Bagaimana itu, Ustaz?" Kapan tu gura kubur pamangke, waktu itu saya mati. Tidak usah membuat kebohongan kepada generasi berikut. Ini kubur ya, kubur ini ya. Tapi di kan, waktu kita sih belum. Tadi itu ada, iya kok kubur pamangke, ini kok berani bu, nah, saya, kadang-kadang saya, bangku pupu di doko kaci. Apa dia lama, balik-balik, balik-balik, balik mungkar. Oh, iya, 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 saya sudah. Dia pasti kan. Itulah alam barzahnya di laut. Itulah alam barzahnya di dalam perut hewan. Itulah alam barzah. Bagaimana insya Allah masuk surga juga? Di situ masuk surga juga, insya Allah. Ada katanya oleh makhluk, dia menunggu hari kiamat. Tetapi esok kiamat mati mana itu? Mati mana itu? Yang tidak mati hanyalah Allah. Kemudian malaikat Israfil dibangkitkan kembali. Jadi ada malaikat di belakang mati, Cepat bangkitkan. Termasuk malakal maut. Santri tadi kan sustasi. Saya betul malakal maut, mamaku tenang. Kalau mati di Sumatera, mati di Kalimantan, masa mana? Masa mati lah. Sibuk. Wah, ada kan, ada kan dia istrinya. Ada sakit, mati. Mati. Tapi loki pun jadi bola pun dia di kilometer lah. Jadi bola mati. Bone lo dulu, bone lo dia play. Jadi bone mati. Mati mati. Mati lo dia lo kuat jadi lo. Kan itu ya. Bisa kelane anu si A. Bone lo dulu. Boli. Apa bali ini? Jadi urus siapa yang salah? Jadi urus santai lo. Iya, iya, betul. Apa lah mau prepare bawa ya, ya. Cuma yang kami muliakan, ini adalah mati. Dibangkitkan menuju padang mahsyar. Itu di Mekah. Kalau 9 Zulhijjah, semua jamaah haji ada di Arafah. Sebelumnya kan ada di Masjidil Haram, ada di Madinah, ada di kafe, ada di pasar, belanja. Tapi 9 Zulhijjah semuanya ada di padang Arafah. Ada sahaja dari boleh di padang Arafah, mau boleh Mekah. Al-Hajju Arafah. Makanya dibatasi jamaah haji, tapi liweng ammeng, Pak. Nah, liweng Arafah tidak semua tanah haram. Kuna liweng Arafah itu bukan sebagian tanah halal. Haji tetap tidak sah. Makanya terlalu banyak jamaah haji bisa melewati padang Arafah. Padang mahsyar. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Pasti di mangolo. Setengah tu biraki. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Innakum satud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum. Sesungguhnya kalian dipanggil nanti di hari kemudian dengan namamu dan nama orang tuamu, nama ayah, bukan nama suami. Jadi namamu dan nama ayahmu. Itu dipanggilkan nanti di hari kemudian. Jadi sesungguhnya kalian dipanggil nanti di hari kemudian dengan namamu dan nama orang tua, nama ayah. Wa asma'i abaikum. Tasir-tasir di mangolo. Mengerikan. Ini hari kiamat. Ada tenang. Umurmu di mana kau habiskan? Jadi, tanganmu aga dipegang, kakimu di mana melangkah, telingamu, pendengaranmu apa yang didengar? Biasa di, kan, perlu, perlu. Berapa jam sudah? Jadi, ini waktu 50 aja itu. Silakan. Ini tes terlalu. Masih sih. Aku apa buka? Tuh, di mobil. Di akhir dia, di Reputasinya tadi itu bisa bohong-bohong. Sepakat bohong. Ada pisang hijau. Bisa berdiri di kelas ya. Tapi ini hari ini. Makanya kita buat laporan selama dunia, selama akhirat. Jangan hanya dunia. Masih diperiksa. Itu koruptor. Koruptor itu sebenarnya kalau didapat di dunia ini, di penjara atau di penjara segala, sebenarnya mengurangi dosanya. Yang bahaya itu kalau tidak ditemukan. Lalu selamat di akhirat pasti akan ditutup itu dan tidak bisa menang. Jadi memang ya lah. Itu bahayanya. Dia sekarang sudah jalani di dunia. Tapi kalau pintar-pintar buat laporan, bebas. Ada inspektorat, ada KPK, bebas. Tapi sebenarnya dia mencuri. Bahaya. Jadi, ya, akan diperiksa kita. Jamaah yang memuliakan, pertimbangan mana? Ku matane decenna, tama suruga. Matane ja, tama ranaka. Iya, di sana juga dibagikan buku catatan amala. Jadi, ini terima tuh catatan itu semacam rapor. Boleh diolo. Jadi, atau enggak? Selama ini. Nah, digi-digi tarima raporna matu pole munri. Jadi dia, nauzubillah, nauzubillah. Semoga almarhum, almarhumah dari tangan kanannya, dari depan. Assalamualaikum. Suruh dibaca. Iqra kitabaka kafa binafsika al-yauma alaika hasiba. Buka, ada ini apa? Buka. Jadi, ko penerimaan rapoki, matematika 9, fisika 8, geografi 9. SMA 1. SMA 1. Pak Muhri, guru geografi. Bagus memberi nilai. Saya diajar beliau dulu tuh. Ya. SMA 1, saya alumni SMA 1 sih. Sama Pak Andi Bakti, Andi Haruni, Pak Andi Lalan, itu satu kelas. Ya. Profesor Altima Sinai di Unhas, satu kelas begitu. Ya. Tapi saya memilih ke IAIN. Ya. Saya memilih ke agama, ke IAIN. Ada panggilan nurani, rasa lebih syahdu saya. Maksud saya, IAIN saja. Ya. Jemaah yang memuliakan, inilah dipertanggungjawabkan nanti. Ya. Kemudian diberilah kesempatan mengeluarkan unek-unek bagi yang telah diputuskan mendapatkan neraka. Diberi kesempatan. Keluarkan unek-unekmu sekarang. Gorani. Rabbana amattana isnataini wa ahyaitana isnataini fa'tarafna bi dzunubina fahal ila khurujin min sabil. Ini sudah diputuskan masuk neraka ini. Diberi kesempatan mengeluarkan unek-unek, alasan. Ya Allah, Engkau telah mematikan kami dua kali. Dan Engkau telah menghidupkan kami dua kali. Fa'tarafna bi dzunubina, dan kami mengakui dosa-dosa kami. Fahal ila khuruji min sabil, adakah jalan untuk kembali? Nappi lo lisu paimeng ko di jalan bali. Nappi melo lisu paimeng ko Taccipi. Nappi melo lisu paimeng ko Arasoe. Nappi melo lisu ko Cempalagi. Tidak bisa lagi kembali. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Itu dibaca biasa kalau malam Jumat. Tundukkan mukanya. Tundukkan kepalanya. Rabbana absarna, ya Allah, kami telah mendengar. Wa sami'na, kami sudah mendengar. Absarna, kami sudah melihat. Kami telah mendengar. Farji'na, kembalikan, ya Allah. Lo lisu, farji'na na'mal salihan inna muqinun, kami ya tidak bisa lagi kembali. Masih mengeluarkan. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tazirul yaum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Wahai kafir. Itu dalam Al-Quran banyak kata kafir, tapi panggilan kepada orang kafir hanya sekali. Ya ayyuhalladzina kafaru, hanya satu dalam Al-Quran. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tazirul yaum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Wahai kafir. Ya, itu dipanggil nanti karena banyak mulai kemudian ya. Mau kembali macam-macam, tidak bisa lagi. Janganlah mengajukan uzur pada hari ini. Jemaah kami muliakan, terminal terakhir kita akan kembali ke kampung halaman, surga, insya Allah. Semoga kita masuk surga semuanya. Dan Ibu Sani Yusuri juga. Tapi bagaimana bisa caranya masuk surga? Tidak mudah. Itu tadi. Inilah hudal linnas. Hudal linnas. Sesuai huda, petunjuk. Ikuti Quran. Inilah kelebihannya. Kalau kitab Taurat, Nabi Musa, kitab sucinya Taurat, mujizatnya tongkat. Mujizatnya tongkat. Kalau Nabi Muhammad, kitab sucinya Al-Quran, mujizatnya Al-Quran. Naseng mujizat melemahkan. Melemahkan lawan. Menantang. Ahli sastra mereka. Al-Quran bukan karya sastra, melebihi sastra. Tidak ada bacaan seperti Al-Quran, dibaca berjuta-juta orang, de' nisemmuki, itu disebut kok. Tapi enak dibaca. Tidak ada bacaan seperti Al-Quran, diatur cara membacanya. Jadi mompe, jadi manifi, jadi macenno-cenno. Jadi semua. Jadi bagi lepak, ko lepak kita jadi semua pemula dulu. Tidak ada bacaan seperti itu. Contoh, Fawailul lil musallin. Itu tidak boleh berhenti di situ. Tapi lanjut. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Ko lepangi korona pisani, mesti lagi tu masuk bayangin. Mengaji televisi. Fawailul lil musallin, matikan. Tapi fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Tidak ada bacaan seperti itu. Diatur cara membaca. Tidak ada bacaan seperti Al-Quran cocok dibaca pada semua waktu. Mangaribi, cocok, mangaribi mengaji. Isya cocok. Tette 8 cocok. Tette 10 cocok. Tette 11. Tengnga benni matu cocok. Subuh cocok. Awengi cocok. Loro cocok. Pura semua cocok. Cocok mana, Bu? Cocok mana? Cuma ya, nyanyian karaoke kan? Nyanyian karaoke. Tapi itu nak gelo, tapi itu ini. Mirip, tidak cocok. Tidak ada bacaan cocok dibaca pada semua situasi. Anak lolo mengaji gitu. Mappakulawi mengaji, yolo magello. Botting mengaji, diawali pembacaan ayat suci bagus. Pelantikan bupati mengaji cocok. Wisuda cocok. Ada tuh, Bu. Pemalasa mengaji ki. Itu tadi memang. Tomate mengaji ki. Biasa, kan biasa dulu waktu masih sosma itu Hamdan itu. Yang Hamdan sekarang sudah rektor. Biasa lagi lo mengaji. Hamdan itu, muka dia minta maaf di Umar, malah mantap gitu. Maka ada loh. Ya. Kita pun pengelilinnya. Itu boleh begitu mah, tidak segah. Apa lo, itu boleh parah. Itu apa? Itu apa? Jadi, biasa dipakai, taruh. Kita pun pengelilinnya. Itu kalau mangga kalau dia. Itu mampu kan? Jadi kita sila. Sila. Ya. Saya panggil dulu ke mujahidin di Masjid Tua. Ya, sama-sama di situ. Jangan lari ke situ. Ya. Jemaah kami muliakan, inilah. Ya. Al-Quran tidak ada bacaan seperti itu cocok dibaca pada semua situasi. Tomate mengaji, semua cocok. Inilah mujizat Nabi paling besar. Aga lise'na Quran, kalau lagi salama, cari Qurannya. Baik, lise'na Quran. Tapi inti sari kandungannya tiga persoalan. Pertama itu. Ada misalnya, pertama akidah. Apa sewa di Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Itulah banyak didakwahkan Nabi di Mekah. Itu di Mekah Nabi kurang lebih 13 tahun Nabi di Mekah, itu banyak didakwahkan la ilaha illallah. Jadi salat berjamaah belum di Mekah. Salat Jumat belum di Mekah. Yang sifatnya pertemuan banyak orang. Zakat fitrah belum di Mekah. Haji apalagi. Dulu misalnya dari Mekah. Karena sifatnya banyak orang berkumpul dan umat Islam masih sedikit. Masih lemah. La ilaha illallah, degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah, la ma'buda illallah, degaga risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, de na risompa batu e. De na wedding risompa kuburu e. La ilaha illallah, la matluba illallah, tiada tempat meminta kecuali hanya kepada Allah. Orang mata saya korek dena laccokko na sas. Mungkin kalau na batin laccokko saja ujung diala. Aku magai. Nanya aja. Kalau tadi orang malik. Sini aja terus, Ustaz. Sini aja tanya ini dosa. La ilaha illallah, la matluba illallah. Tiada tempat meminta kecuali hanya kepada Allah. Biasa makkutana di radio, radio bib. Ya, sekarang beda anu, no, di radio. Tapi sekarang sudah tidak ada radio bib. Makkutana pole pakkiro. Pakkiro, pakkiro. Rasa Ustaz. Ya, rasa Ustaz ko. Tiki na, anak Ustaz ko. Tiki na, anak pole pakkiro, lo ke Soppeng. Jadi, anak lolo na, pokok ceritana i. Lolo Soppeng, kira-kira Biasanya makkiro indo ada sosok apa ada? Atau biar sosok. Bukan batin. Nasiro, iro nasi tolo, Ustaz. Iro ni, nah, berani, ya, udah cedde pintu. Kuna napi jembatan surga puasi. Atau baja, buahnya cedde si. Nadapi palakka buasi cedde. Nadapi buasi. Nah, dengan buah. Sombui, apa nanre? Iya, rakkutana nasari loro kuda. Kalau dibuang ino salo, na dewa wanre. Bagaimana hukumnya? Saya kembali bertanya. Maka, iya, nene anak lolo di koko pole pakkiro, sopero. Pak, itu na jaji mau baik tello e. Magi nene anak ero? Kasih, Pak. Nanti di guru apa terus kasih? Jadi itu kan lupa itu kan, itu kan bawa jadi guru itu. Ya, jangan terus begitu. Rusak, rusak. Rusak akhirnya ini. Akhirnya, la ilaha illallah. Ya, satu. Tercela hidup. Kalimat terakhir, la ilaha illallah. Jaminan Nabi Muhammad, "Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala jannah." Nigi-nigi tau mate, nulle mo kuada, ni semua kuada. La ilaha illallah dakhala jannah. Tama di surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Gampang betul, Ustaz. Elopi pale mate, elopi mate, la ilaha illallah. Passini masalah si. Passini tidak semudah itu mengucapkan la ilaha illallah. Kedua informasi dia. Abu Talib amurena Nabitta, amure yang paling dicintainya. Alena Abu Talib pagguritangkan Nabitta, alena pasali sibawa Khadijah, alena mancaji pallapi arona Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi iyaro Abu Talib de nakenna puada la ilaha illallah. Rupa-rupana de nakenna puada la ilaha illallah, Nabi tidak bisa bantu nanti di hari kiamat sebagai syafaat. La ilaha illallah. Jadi wettunna malasa amurena, madani Abu Talib. Jadi Nabitta, Abu Jahil, Abu Jahil lebih duluan di situ. Ya ammi, paman, kul la ilaha illallah. Katakan, paman, la ilaha illallah. Kalimatan asyhadu laka biha indallah. Dengan kalimat ini saya saksi di hadapan Allah. Ini syahadat kedua, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi khusus Abu Talib, kuda dulu pateri Muhammad Rasulullah. Yang penting pura meni pada la ilaha illallah. Nabi mau mengakui. Sedikit menteri agama. Masa bukan menteri agama. Udah. Kui di mana tu? Dia nasi, Pak. Tapi ko menteri agama kada anu, dia ikut tu ya, masih, Pak. Ini memang dia, ya, ya. Kalau kada anu, dia ikut tu ya. Allah. Ini Nabitta, ikai, ini memang juga Nabitta. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bagaimana Nabi? Tapi khusus Abu Talib, Nabi mau mengaku. Yang penting amure, la ilaha illallah, kalimatan asyhadu laka biha indallah. Mupada mi amure la ilaha illallah, Nabi mengakui bahwa Abu Talib. Tapi dia nulle. Berkali-kali Nabi mengulangi, akhirnya Abu Talib meninggal tanpa kalimat la ilaha illallah. Nabi ingatkan, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinallaha yahdi man yasha." Majeppunna iko Muhammad, de mulle turangi tau ripujimmu, dekke Puang Allah Ta'ala natiruang niga napuelo. Yang pertama kita, satu. Yang kedua, isinya Quran ini adalah akhlak. Ini juga banyak di Mekah diturunkan. Jadi akidah, akhlak di Mekah. Iya, misalnya akhlak. Kan hati lah boleh. Jadi akhlak itu kuncinya hati. Makanya pertama dulu pembersihan hati. Pembersihan hati dari segala penyakit hati. Aga lasana tiru, maega. Ko ati masolang, tidak bisa bahagia. Maka pertama dulu, pertama hati itu tahalli dalam ajaran sufi, tahalli, lalu tahalli, lalu tajalli. Tahalli pembersihan hati dari segala penyakit hati. Aga lasana ati mega, kadang ada yang parah. Takabur. Disebut takabur. Kalau kabir besar, akbar lebih besar. Takabur merasa besar, tapi sebenarnya kecil. Takabur. Iblis. Bagaimana iblis? Apa ingkar Tuhan? Tidak. Percaya Tuhan. Sifat bicara kepada Allah Ta'ala. Tapi kenapa dia kafir? Bang, takabur. Usjudu li Adam. Malaikat sujudlah kepada Adam. Fasajadu illa iblis. Semua malaikat sujud, tetapi iblis tidak mau sujud. Iblis, mau aja sujud. Singkat jawabannya, "Ana khairu minhu." Aku lebih mulia dari Adam. "Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin." Engkau ciptakan saya dari api, engkau ciptakan Adam dari tanah. Aku tidak mau sujud. Sombong. Bahayanya sombong. Makanya Luqman Hakim napasang anakna. "Wala tusa'ir khaddaka linnas." Anak, jangan memalingkan mukamu dari manusia karena sombong. Itu Luqman dalam "Wala tusa'ir khaddaka linnas." Jangan memalingkan mukamu dari manusia karena sombong. "Wala tamshi fil ardi maraha." Dan jangan berjalan di muka bumi dengan angkuh. Siruntuki. Assalamualaikum. Enak banget. Pas lagi saya biasa di bunuh saya. Jadi dibunuh saya. Itu teman. Satu kelas juga, satu kelas. Oh iya, iya, saya betul. Teman, itu teman satu kelas. Udah salah itu, itu Hera, itu pertama disebut namanya di absen. Iya kan, di 2A, kelas 3, kelas 3, kelas 3A. 2A, kelas 3 sampai tamat. Nur Haida, itu pertama disebut nggak salah itu. Pokoknya ada, saya di bawah, Pak, kena F, Fatur Rahman. Lalu saya pindahan dari kelas lain. Saya pindah dari kelas lain waktu kelas 1 di kelas 1G. Naik kelas 2 ditarik ke kelas 2A. Di situ tamat. Ini dari SMP tahu situ. Sama Nur Haida. Sumarni, Adi Sumarni, Adi Mangkora. Amir Mahmud. Amir Mahmud satu kelas. Ya. Masih segar. Ya. Jangan, jangan, jangan. Ini lo. Jangan. Wala tusa'ir khaddaka linnas. Kamu, kamu, kamu dari manusia. Assalamualaikum. Jadi betul-betul, Pak. Dokter, ya. Bukan, bukan, bukan. Itu dilarang, dilarang, gitu. Kan iya, kamu apa tuh? Tapi juga aku. Ini kan. Assalamualaikum. Tidak apa. Mana balik? Masuk lagi saya biasa. Ya, itu dilarang semua, dilarang semua. Wala tusa'ir khaddaka linnas. Jangan memalingkan mukamu dari manusia karena sombong. Wala tamshi fil ardi maraha. Jangan berjalan di muka bumi dengan angkuh. Manusia itu bagaimanapun hebat dan kuasanya, kekuatan kakinya tidak mampu memecah bumi. Innaka lan takhriqal arda wa lan tablugal jibala. Kekuatan kakinya tidak mampu memecah bumi, ketinggian kepala tidak mampu mencapai bumi. Itulah akhlak. Makanya iro tomatoatta dulu napasaki. Nah, ko maloppo tau bede ya. Jadi kalau ke bawah. Tabe, boleh pakai. Mau boleh, ya, tabe, kalau. Karena memang diajarkan kita. Adat-adat dan Islam itu. Kan akhlak ini termasuk akhlak. Wala tausibillah di maraha. Apa cirinya orang sombong? Apa tanda-tandanya orang sombong? Tandanya, pertama, dia sikku, sikku, sikku. Semakin begini, semakin tawadu. Tapi dia boleh, Pak Ustaz, ya, boleh kan dia, iya. Tawadu. Tapi semakin keluar dari pinggan, itu semakin menunjukkan kesombongan. Boleh kamu ceramah di Penyula di akhirat. Guruna di anu ceramah. Tapi na soting ka berbahaya. Lo kamu tuh jatuh di atas sudah. Jangan sampai potong ini. Ada kurang ajarkan soting dulu. Saya mau beri contoh yang sombong, tapi kan saya tidak begitu. Jangan sampai dipotong itu. Ya, itu jadi siku semakin Ya, ini kan semakin keluar dari pinggan itu semakin menunjukkan kesombongan. Semakin masuk begini, ini, tapi kan tidak selamanya begitu. Satu. Yang kedua, ini dagu. Semakin begini, tapi kalau boleh, ya. Jadi boleh. Ini dagu. Yang ketiga, ini dada. Jadi boleh, boleh dari sini. Jadi boleh. Itu namanya membusungkan dada. Ini dilarang. Di Luqman pesanannya, "Wala tusa'ir khaddaka linnas. Wala tamshi fil ardi maraha." Maka itu di falsafah Bugis itu. Ini songkok ini. Hati-hati songkok juga. Jadi madundu songkok itu juga pertanda orang sombong. Makanya ini songkok punya arti ya, mappakko iya ya, Ustaz. Mappakko itu walufu. Mappakko iya betulnya Pak Peter, Pak Boto di beta. Itu filosofinya, Bu. Kalau di dalam itu lapua itu luar biasa. Itu kaya ini orang Bugis ini. Ya, saya baru sebagian saja, saya sudah banyak, banyak di Indonesia terus. Itu, Bu. Jangan sombong. Apalagi penyakit hati. Mangoa. Misalnya mangoa, karena dia jinna. Sertifikasi nih. Beda li kaluku e. Beda li tie. Beda li lami kok mega lami jadi ulang. Balik kok tetep pengen tanya. Tapi mangoa, korupsi di penjara. Kok mangoa ada? Itu penyakit. Aga topi la sadati, seri ati. Seri, seri ati, seri, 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 seri. Seri, seri ati, seri, tidak nyaman, yang mana kalau putus. Jadi, ulu si P3K anak bali bolana, alena bener. Boleh si umur bali bolana, alena tama rumah sakit. Pak seri ati, jadi mana aku seri ati. Dia kan nyawa itu seri ati. Maka dia buka. Itulah tahalli dalam ajaran sufi. Pembersihan hati segala penyakit. Buka semua itu. Dibuka semua itu. Kemudian isi. Itu tahalli. Isi dengan akhlak yang terpuji banyak, tapi ada yang dua yang penting juga. Sabar dan syukur. Miliki, Bu, ini sabar. Elo ke menyawa sabar. Sabar. Tidak ada keberhasilan tanpa kesabaran. Beliau guru saya, Pak Muhri. Memperhatikan jualan. Beliau orang Soppeng, Tengah. Tinggal di rumahnya keluarganya di Tengah, Pak Islam. Pertanian. Biasa, biasa kopi malah, malah. Akhirnya ke sini masih kono sini. Belum ada biasa di sini. Menarik. Tidak ada keberhasilan tanpa kesabaran. Semakin tebal tembok yang hendak ditembus, semakin besar peluru yang harus diluncurkan. Semakin besar ikan tidak dipancing, semakin besar umpan yang harus dibuang. Semakin tinggi layang-layang hendak diterbangkan, semakin panjang pula talinya yang harus dilepaskan. Berbanding lurus dengan pengorbanan diperlukan. Butuh kesabaran. Tapi bagaimana bisa caranya sabar? Latihan, latihan, latihan. Jadi butuh kesabaran, latihan. Latihan. Ada seorang filosof, anak binena. Bila binena, ini filosof, gurunya atau Aristoteles. Maka sibawanna, tellemana binemu ro, manenna. Makkedai ro filosof e, sengaja aku memilih istri begitu untuk melatih diriku bersabar. Apa? Untuk melatih diriku bersabar. Jadi ko masih boleh ro, kira ya apa baca kak? Sabar apa mau baca? Jadi betul, betul, betul. Iya, betul. Iya. Ini saya dapat dari dulu kuliah. Atau Nurhan MAG, kepadanya, silakan.